Rannsóknir sýna að ábyrgar og skipulagðar afbrotavarnir draga úr glæpum, auka öryggiskennd íbúa og draga úr samfélagslegum kostnaði. Þar leikur lögreglan lykilhlutverk. Háskólinn á Akureyri hélt nýverið fjölmenna ráðstefnu sem bar yfirskriftina löggæsla og samfélagið með aðal áherslu á afbrotavarnir. Besta löggæslan þetta löggæsla sem kemur í veg fyrir afbrot. Það þetta vissulega mikilvægt að uppljóstra þegar afbrot eiga sér stað, en þetta best að koma alfarið í veg fyrir þau. Og við getum gert það með svo mörgum hætti, eins og til dæmis með ýmsu forvarnastarfi, en eins og við höfum lært hérna í dag að það eru margar leiðir að því marki. The whole idea of today is to remind people of the importance of crime prevention and not just crime detection. Because the role of the police is not just law enforcement, and that's Iceland and in many countries. There tends to be a Hollywood stylized racing around, blue light sirens, fighting with people. But the reality is that our job is more social. It's about people. If we can identify not just the offenders, but more importantly, target the victims so that we can stop them from becoming victims in the first place. If we can identify not just where the crime happens, but where the harm happens. It's the harm in society that's the problem, not just the crime, because harm happens behind closed doors in the home. Meðal þeirra nærri 50 fyrirlesara sem héldu erindi má híklust telja þekktastan Jerry Ratcliffe, prófessor og fyrrverandi lögreglumann í Bretlandi, sem fer fyrir þekkta hlaðvarpinu Reducing Crime afbrotavarnir. Síðan hérna í hádeginu vorum við algjöra stórstjörnu í þessum fræðum, sem heitir Jerry Ratcliffe og hann stýrir mjög þekktu hlaðvarpi sem heitir Reducing Crime og hann sem sagt spilandi svona talsmaður þess sem við kalla svona intelligence-led policing, þar sem við verðum að nota þau gögn og þær upplýsingar sem að lögreglan safnar af svona meiri í svona greinandi hætti til þess að meðal annars að fyrirbyggja afbrot og nú einmitt verið að reyna að svona tala fyrir og reyna að innleiða svona frekar svona intelligence-led policing hérna á Íslandi og það má eiginlega segja að þessi gaur skrifaði bókina sem að þau fara eftir, þannig að við erum algjöra stórstjörnu í þeim skilningi Jerry talked about predictive policing, and I know immediately people will say predictive policing, it's like Tom Cruise in Minority Report. That's not what it's about at all. It's about focusing the limited resources on the areas where there's harm, not just where there's crime, and reminding police officers that our job, and I was a police officer for over 30 years, focus on prevention, and the way you focus on prevention is by engaging with our communities, our tourists, with immigrants like me, and our local people, and Icelandic nationals, developing relationships with them, and becoming a resource to them and them to us. So it all starts with human interaction. En öryggi fólks ekki einkamál lögreglunnar. Löggæsla ekkert einkamál lögreglunnar og það eru bara, og við sjáum það á öllum þessum fjölda erinda sem við erum með, í 50 erindi og þetta eru alls konar lið hér eru hjúkrunarfræðingar og lögfræðingar og lögreglumenn og úr hinum og þessum stofnunum sem að skara réttarvörslukerfið, þannig að það má eiginlega segja ef að fólk vinnur með fólki þá kemur það að löggæslu það ekkert við erum ekkert að teygja þetta allt of langt þannig að meira skólakerfinu, heilbrigðiskerfinu, menntakerfinu og svo framvegis Hingað til hefur skort umræðu og almenna þekkingu á afbrotavörnum. Ég held að vanti svona til dæmis umræðu og stefnumörkun það hvert við viljum fara, hvar við viljum forgangsraða í nákvæmlega þessu. Og ég held satt að segja að lögreglan þurfi að hún þarf að auka sýnileika sinn, hún þarf að taka meiri þátt í samfélaginu, hún þarf að taka meiri þátt í umræðu samfélagsins og hún þarf að hafa skoðanir á bara álitaefnum í samfélaginu. Það tel ég að hún þarf að vinna náið með öðrum stjórnvöldum og stofnunum í auknum mæli heldur hún gerir og þannig þarf hún að fikra sig áfram í þessu. Þetta auðvitað alls ekki auðvelt að sjá þetta fyrir sig hvernig þetta gerist en ég held að þetta sé bara liður í því að bæta samfélagið okkar og lögregla gegnir þar auðvitað lykilhlutverki. Rannsóknir sýna að staðalímynd lögreglunnar mjög greift í hugum fólks. Hugmyndir okkar lögreglumannin eru mjög karllægar
og þær byggja á líkamlegum styr og þess að láta engan bilbug á sig finna. Þetta svona karlar í krabbinn, það hugmyndin. Við fórum að stað fyrst 2013 og það sem að vakti fyrir okkur þá var að skoða hvers vegna eru konur svona fáar í lögreglunni og vissum auðvitað af þessum hugmyndum. En það sem vissum ekki var að í lögregluskólanum, sem var undanfari námsins hérna við Háskólann á Akureyri, að þá hefðu konur lengi verið, svona bara getum við sagt talsvert fjölmennar. En það einhvern veginn skilaði sér ekki inn í hlutfall þeirra sem að störfuðu sem lögregluþjónar, þótt að í rauninni ætti að vera svona beint samband þarna á milli. Og við brotthvarf, þá fólk gefur það upp ástæður, og konur í mun oftar en kallar merktu við boxið annað. Það voru semst ekki að hætta vegna aldurs, það var eitthvað annað sem að réði því. Og þannig að við fórum á stað að rannsaka hvað geti valdið því að konur semst væri svona fáar í lögreglunni. Við fókusum þá sérstaklega á þessar menningarlegu þætti sem einkenna lögregluna, svona kallaða lögreglumenning, og við höfum áður skrifað til dæmis eins og kynferðislega áreitni og einelti og þá kynbundna birtingarmyndir eineltis. En í dag erum við sérstaklega að fókusa á neikvæð viðhorf og þá viðhorf til jafnréttis og viðhorf til kvenna í lögreglustarfinu. Og í þessari rannsókn sjáum við það að það er gífurlegur munur á viðhorfum kalla og kvenna til kvenna í lögreglustarfinu og það er mjög áhugavert að sjá að það er svona þversagnakennd viðhorf kallana. Kallandir líta svo á að það sé jafnrétti innan lögreglunar, eða þessi jöfn tækifæri. Og þannig erum við að tala lögreglukarla sem starfa í lögreglunni. Já, karlkyns lögregluþjóna. Þannig að þeir líta svo á að það sé jafnrétti eða jöfn tækifæri, en aftur á móti hafa þeir mjög neikvæð viðhorf til kvenna í lögreglustarfinu, ekki allir, en þeir hafa neikvæðari viðhorf en konur. Og það sem vekur líka athygli er að það er gífurlegur munur á milli karla sem eru ánægðir með framgang sinn í starfi og þeirra sem eru óánægðir og líka ungra kalla og eldri kalla. Ungu kallarnir hafa neikvæðari viðhorf til kvenna heldur en eldri. Þannig að við sjáum að vandinn mun ekki breytast af sjálfu sér. Og það er ekki nóg að fjölga bara alltaf konum, heldur þarf að breyta menningunni. Þess að annars munur koma til með að hrökklast úr starfi. En ég held samt að stærsta vandamáli sé líka að lausn á vandamálinu að breyta hugmyndinu lögreglustarfið. Það er við sjáum þessar kallmennsku hugmyndir. Stór, sterkur, geta tekið á, en í rauninni snýst þetta meira þjónustu og geta mætt fólki þar sem það er og svo framvegis. En það er einnig áberandi munur milli kynjanna þegar kemur að persónlegum afbrotavörnum. Það eru náttúrulega ýmsir þættir sem eru ólíkir meðal karla og kvenna, en það sem er kannski áhugaverðast er það að við spyrjum út í metnar líkur á því að verða fyrir afbroti og kallar og konur nefna, kallar nefna ofbeldi og konur kynferðisbrot. Meðal þeirra einstaklinga þá er töluverður munur á því hvort að annars vegar einstaklingarnir noti leiti í öryggishegðun og hins vegar varnarhegðun til að verja sig. Konur fara í bæði, þær nefna, þær eru búin að hringja inn eða setja númer í síman, þær eru með lykla á milli fingrana, passa drikkinn sinn og skemmtistöðum, forðast ákveðin svæði, reyna að vera með vinum, en kallar eru bara miklu síður í að nefna slíka hluti. Síðan kannski þurfum við spyrjum heimilið og þá sem að nefna það er telja líklegt að verði fyrir innbroti eða þjófnaði, að þá er kynjamunurinn nánast ekkert staðar. Þá eru konur aðeins líklega kalla til að nefna þær takið þátt í nágrannavörslu, bæði formulegri og óformulegri, en annars er bara mjög lítill munur. En það getur auðvitað skýrst af því að heimilið er kannski eitthvað sem að báðir aðilar hafa þá taka ákvörðun að gera og fara að grípa til öryggis, en hitt er meira einstaklingsbundin hegðun. En þetta er samt mjög áhugavert og kannski sýnir að vissu leyti kannski hversu meðvituð karlar og konur eru kannski hversu vel geta varið sig. En það sem er kannski líka áhugavert og það sem okkur langar að gera í framhaldinu er að skoða það sem hefur verið vísað til sem kallað functional fear, sem er það í rauninni bara mögulega hvort hóflegur ótti getur þá leitt til þess að passir aðeins betur. Þetta er ekkert endilega kannski alltaf í sjálfu sig þannig að það við grípum til aðgerðar en að verja okkur og það sé eðli neikvætt, af því okkur finnst öllum eðlilegt til að læsa húsinu og þá okkur er ekki eðlilegt líka að bara passa upp á drikkinn sinn eða hvert maður fer. Og kannski er þessi ótti stundum alveg bara raunhæfur og réttmætur, en það þýðir ekki það að hann þurfa að stjórna því hvernig við lifum lífinu.
Grunnstefið virðist því vera að það þurfi heilt samfélag til að tryggja öryggi íbúana. Hlutverk lögreglunar sé mikilvægt en forvarnir skipti þó höfuðmáli. So it's all about prevention and if we don't prevent, then we're just going to continually arrest people or record crimes forever. I mean, it wasn't Einstein who said this, but it's often misquoted. If we keep doing the same thing over and over again and we expect a different outcome, isn't that lunacy?